Wéi leeft en Dag vun engem Minister of? Genau dat hunn sech zwee Schüler aus dem Uelzechtkanal gefrot a konnten de momentanen Educatiounsminister Claude Meisch e ganzen Dag begleeden. Ech sinn de Claude Meisch an ech sinn Minister, Minister vun der Educatioun, vun de Kanner an der Jugend, awer och gläichzäiteg Minister vum Enseignement supérieur an der Recherche, dat heescht alles wat Universitéit a Fuerschung ubelaangt. Mir hunn den Här Meisch gefrot, ob seng Deeg ëmmer schonn duerchgeplangt sinn oder ob hien réischt um Büro gewuer gëtt, wéi den Dag wäert oflafen. Also meeschtens ass ëm dës Zäit schonn kloer, wat wat ass. Et ass awer net ëmmer kloer, wat mer do maachen a wou mer wëllen hikommen. An duerfir schwätze mer eis da meeschtens nach eng Kéier of. Dat kann um Telefon sinn, an där Stonn, wou ech dann ënnerwee sinn, elo am Auto. Et kann awer och natierlech an den éischte Minutten um Ministère sinn. An dann ass et bis de leschte Moment awer och ëmmer, kommen Imprévuen dertëschent, datt iergendzwousch schnell awer nach eng Reunioun ass, datt iergendzwousch awer eppes net ass, wat vläicht vläicht geduecht war. Do si mer eigentlech flexibel, mee meeschtens huet ee moies schonn e Programm, deen iwwert de ganzen Dag geet. Weider wollte mir wëssen, ob hien déi Zäit am Auto schonn notzt fir ze schaffen. Haut huet jo quasi jiddereen säi Büro an der an der Täsch. Dir hutt Kameraen an der Täsch heimadder. Ech hunn alles dat wat ech brauch do derbäi. Ech schaffen iwwerhaapt och ganz vill op mengem op mengem iPhone. Déi Zäit déi ech hei hei hunn, dat ass schonn eng Zäit fir den Dag nach eng Kéier richteg ze ze preparéieren. Wéi gesäit e Moie beim Educatiounsminister aus? Meeschtens geet ëm déi selwecht Zäit un, esou kuerz virun virun 8. Ech sinn dann nach doheem, ech drénken nach Kaffi, zesummen och mat de Kanner an da geet awer jiddereen erof an da starten ech eeben hei mam mam Auto. Do fänken ech dann och mol schonn un u mat schaffen, mat Telefon maachen, mat Mailen liesen, Dokumenter kucken. Lo si mer ënnerwee op Uewerkäerjeng. Op Uewerkäerjeng do huet de LIST, dat ass de Luxembourg Institute for Science and Technology, deen huet eng neie Laboratoire, deen opgemaach gëtt. Dat ass en Innovatiounszenter iwwer d'Materialfuerschung. Nom LIST geet et erëm an d'Stad, wou e Regierungsrot stattfënnt, souwéi uschléissend och eng Foto vun der Regierungsekipp. Sou, an elo geet et weider nom Regierungsrot, wou mer och dann eppes z'iesse kritt hunn am Staatsministère, fuere mer nees zeréck an den Educatiounsministère a Clausen. Do hu mer de Mëtten eng intern Reunioun, wou et eigentlech drëms geet, wéi mer d'Entwécklung gesinn a wëlle plange vun den internationalen ëffentleche Schoulen, ob mer éischter do weider separat ëffentlech Schoule maachen oder ob mer éischter aner Schoulen, Lycéeën notamment, encouragéieren, och international Klassen unzebidden, wat eng strategesch Diskussioun ass. Mol kucken, ob mer de Mëtteg do eng Äntwert drop fannen. No der interner Reunioun hate mir dann nach d'Chance e klengen Interview mam Här Meisch ze man. Fir Politik ze maachen, soll ee schonn erausgoen an bei d'Leit goen, och de Leit probéieren nozelauschteren, ze verstoen, wat d'Leit sech och erwaarde vun engem, deen déi politesch Décisiounen hëlt, an dann ofzeweien an dann seng Décisiounen ze huelen. Politik däerf een net alleng maachen, Politik muss ee mat de Leit maachen. Wéi gitt Dir mat der Kritik ëm? Wann een eppes seet, wat ee misst änneren, da sinn direkt anerer do, déi eng aner Meenung hunn. Dat geet net nëmme mir esou, ech mengen, dat geet jidderengem esou. Ech wosst also och, datt ech géif mol kritiséiert ginn. Ech huelen déi Kritik net wierklech perséinlech. Ech lauschtere schonn no, ech kucke schonn erauszefannen, wat ass dorunner berechtegt an muss ech net vläicht dat eent oder dat anert awer eng Kéier iwwerdenken. Dat kënnt mer ëmmer erëm, ëmmer erëm vir. Mee ech gesinn déi Kritik awer als eng Kritik u méi u menger Fonctioun wéi u menger Persoun an duerfir ginn ech dann awer och domadder, domadder eens. Wäert Dir Iech nach eng Kéier fir d'Walen opstelle loossen? Wann ee mat a Wale geet, ass dat jo fir d'alleréischt mol fir an d'Parlament gewielt ze ginn. Dat wäert ech nach eng Kéier maachen elo 2023, well ech mengen, datt ech der Politik nach eppes ka ginn. Bleift mat Ärer Aarbecht nach vill Zäit fir Famill a Frënn? Ech huele mer Zäit, allerdéngs net ëmmer esou vill wéi ee wéilt. Ech hunn awer d'Chance, datt ech de Weekend relativ wéineg hunn. Ech komme mol heiansdo op de Büro, mee d'Schoule sinn den de Weekend zou an do ass et dann awer e gutt Stéck méi roueg. Oder ech kann och mol eng Kéier soen, hei deen doten Dag kommen ech guer net oder ech kommen nëmme moies an da mëttes maachen ech eppes mat der Famill oder mat Frënn oder eppes fir mech, fir mech selwer. Do kritt ee sech dat scho gutt, gutt agedeelt. Mee d'Wochendeeg, déi si scho voll gepaakt an do kënnt et vir, datt ech Jo, et ass nach däischter, wann ech doheem erausginn, an et ass scho rëm däischter, wann ech doheem, doheem eraginn. Nom Interview war eisen Dag mam Här Meisch eriwwer. Fir hien ass et awer nach weider gaang mam Abschid vum Marc Barthelemy, deen an d'Pensioun gaangen ass. Dann huet en eng Ried an enger Grondschoul zu Hollerech gehalen a fir ofzeschléissen gouf et dann nach en Iessen mat de Parteikolleegen.